Эфирге салуннар үтүкенен. Народ дипломатиятын онна народтар керлернага биргөлелехине сайнары. Итендик атта бул хакка бүгүн 15 түгүнүн тыллар жактанлар сиестиргер болду. Ушуна юн онлайн иманан бар битирехине ого иекөмүскелин культура бирахта айын андойду та проекттер нарттылар. Манитенге сонуну кеңди таргатар сиестивелер онна туста кайсыга опсыстыбага уроолун кетсеттилер. Төгөр костулга сахасырын жактанлары онна атын регионалык токторо барда бехентен такса делегат кытында. Тустан жактанлар сестрин кыттылаактыра президент Владимир Путин жагынан Россия Украинага ытар тусала операциятын өйүллер бутугунан салгы көрү. Наха переживает дебют, бо беги республика бутыгар, беги бо Россияга, он сирю дүнян мандаг улахан тох полон тұрарыттан, но беги гаттон бейбіт херіне бит, бейбіт Элдархан бутыгар, бейбіт президент бутыгар, он аттон жон өйгер ханатыгар, что барытаттан этенге болу дембит. Ковидтен эмтенере болбакка бырастар кетен көрүлөрүнөн сөптөктүк чөлгө түүү мээ улахан суолталаах. Сагыс эргер пандемия сагалыныгыттан экен артыгынчы кейсе бирге акты тийкенне реабилитацияна асты. Чолан республикадагы медицинская реабилитация уна спортивный медицина кийдигер ковидтен өрүттүбүт жону арастан эмтилер дробейларын тургунтуп сабылдар. Бу салага жон эмтир гимнастикага, массажга, физио, ультра уна отунан терапиягасындыр. Ингаляцияга мтяг раствор парынан тыынан тыңгатын растыр. Пациенттер кытта иделях реабилитологтор жарыктанандар. Ийкинлери сепке тыгынар көрөтөбүт. Системе йоговская система дыхания дем бар, мына пострельниковый. Кабикен такенер булана поверхностно вегенден тыгынган жылдар. Аны бихел көрөтөбүт, чтоб тыгынларга тие салгындар кийдинден. Билолуун калбакы нелегер саңа оскуланы турварсалар. Билинги агры кайсыкала орто оскула жете 1912 жылга тутулубуда. Манна 1905 жылга беренер. Оскула жетер герен кыгынын тымны болон оголор беренелерге табыгаха суук. Ону теңе спорт салы суук болон беренечилер нелег спортивный салгар физкультура рогар сылжалар. Саңа оскула тутуута республика верах министерство бетен 2-нче сүйүр балта сыллагы буланыгар кире сылжар. Бастан кирергер спортивный заллар мастерскойда үлелән агалыр. Окурдук бу быйыл чурдун токсус выпуга битерен барык тахтар. Билингеннен беге спортивный зала хок боламыт, нехилек туттар бут спортивный залыгар. Үрене жаллар олар бут. Билинге тургунан оттон икки курулуу бут ремонтнан мытын үлдүнөн оттон улхандык кылыйы хок тем этедилер. Основной крыло вот тот был ремонтно была на турар, тот целый день РНК это хэвит. Нюрбалугар жоғыз авиация көмөтүнөн кыл сүйөл аксанына агалар. Үлени биологический ресурса Урата Карыстанар сир дирекциятын специалисттери Креолитозона биологический калгаларын институтун катары колбоон ыталар. Учоттугунан Роман Савинов сюжета. Туяктак ыты сүрдүгөр курдукчтар маннык авиация көмөтүнөн кыл аксанын агаһын чакчы көрдөрүлөр берер. Быйыл Нурбалуга бейтин бюджеттен 1 300 000 агыстыгынчы солкобой көрөн бу тарехини ыгытар. Биологический ресурсалар Урата Карыстанар айылгалак сиддер уанна аан айылгалар дирекцияларын этенне крилета зона биологический калгаларын институтун специалисттери Нурба сирин уотун үйөнөн телекөтөн каз бирди кыл аксанын агаһын кумакыга тиенеллер. Недели пользователи данные активно катанерили, газы, месторождения данные, разведки, геологоразведки, лавингор, гаджеллер, от тюмигар, это беги антропогенные воздействия, ну, на промышленные воздействия, ну, латавили, какие-то, кто-то с потом тюмигар, лахан, хором не так кого-то, но на таксен хевин оценка лырга бар отчет полар, блин, беги исходные данные, вот, лата, хас, кыллах, потом на хастаяхтах, потом тавлах, потом билихтах, потом, тон, кенники, хастагал на беги, это келлер, Көлүнө кеде кату күйүшкөмө болгонда бул документ улахан урулак болот экен токуйдакбыт. Айылга кырыста болгон инспектордор сыллата сиринен сылжан кыыл кыгыңыз болгон агаан учуу тоңоролулар. Оларын бунима чопчу көрдөрүүлөрү берер кыга суок. Онун специалисттер авиация көмөтүнөн учуоттаагын атчаабыта 3 жылга бирде барыын адылагын белетилер. Методикада кысыбыда авиоучет методикада специальный методика бар. Ол методикадан оңолулар бар да. Тохарахы көрбүтү фото-видеосъемка сопровождениялар. Кыылык саны отун бастыгы күн көтөгөн түмүгүнөн күндөккө үчүгөй. Кыылык саны концентрацияда местами бар, таяк ак саны бар, көздөр, маскадыры бар.
Авиачет мероприятия түшейден бұдан қолыры. Хылынайы ұйтар зимний маршрутын өчет өскөтін барар болдығына, авиачетін болдығына абсолютно өчеттен болыр. Олады более достоверный данныйдыр беріктіқ. Мұнтын үстіл кебейді мандық мероприятия ұйтылықтақ қаяндығын. Авиа учет түмігінен анал формуланан отчет оңғолуыжа отчоғын нюрбол ұғығар түхәлбә қыл сөйл бары жән кетік көсті. Маныта ғанан аспыт бахардар түміктері ойырылық тоқтырғыр түхә жайбыда әме білден тақсы. Ол түмігер қыллары қарыстырға тостақ жағалар тақсаларғар бұ учет түхүйгіз болу. Роман Савин, Федуард Василиев, Сағателі Бүдінеті, Нюрба. Чурапчан илеген Константиновтар жекіргені кәті қайысты бәтерінен әкке үйкке қығалғаны білбәкке бір батшы жағынан олар олар. Жекіргені Яна Сидалишева үлжітады. Чурапчылуға республикаға ұрқысылардан әлбәқ спасиялығанын құрығыр мостағынан кейінік білдер. Улыс тұру үліхет жона бағанайда кәті қайысты бәтерінен тұ қайысты бәтер беге тұрқтақтық үлілі қамсы олар олар. Ол көрдік Чурапчын әлеген Константиновтар жекіргеттірі оғаларын сеттерін бәйім танна ғанын қатшы әрі бастан қаза уанны кролі қылан еден сағала ұттыр. Қаза үйті үдді ақ тұғыла қабит, олы бұра күхалқалағы жондыр кәлін көрдіған атылығалар. Оныттың сенлерім өбілән еллер, ұнақ үйті өрқылау таққа қойу күрді кәрәрі, кені жиыра бұтаққай бағай болар әбіт. Олығын боланы қолы бұра іске үйеске чәпчекетік керер. Қаза тұлығы құрықталы үйттені өші тұлығы әлікпіт. Онына сымық бұтаме бәбіккені, кролик бұтын болағына сағыз күттан ча, мұсустардан ағыламыд дөреті бүт, өтшоғына мие әт бар болар. Манатағанан Константиновтар аспы сылтан түргенлік сетер саланан жарғыран сағалауыттар. Инкубаторлан бұлырын 15 үндік сымыдың ұқпұттарыттан 12-те, онтон бұйыл 10 сымыд тасывыд. Аға бағалық өсті да қайыстуатын кеңетер бұланына бәйдің бағасан атын үлестер. Бұйыл өте инекі бұла жұттан тоқта бұтын қазалы бұт, тетіне епіпі күнді еден еқпет. Үндіуі бұйыл күхін қолуыры едеға қостан бұра нәхейлеме, етенгі бұла ағыла бұллақтары ала бұт. Үнді күшуе өтеті. Хымна сеген олар хейділер. Қотымыты кенет еқпетін бағара бұт. Оны кылынар кенет еті бұл қотымыты. Тори күрға соғыран кәсіпі бі. Қадыры ол туаққарана ағаяқ қазаға оттанылы бұта. Бұ құрдық білінгі ұстық кәмге тұй жыны бәе қайысты өтіндерінен, сүбеғе бітеміне қағынан өлінен жекіргеттерін қатшыналыра керақсы білдіғ. Яны Сидалишева, Сақатлы Венеті, Чурапчы. Сахасырын оны ғукілін народ мастырдыра бір түйілгеға мұғындылар. Джокулсығық сүкілағы лүксаядынан культура жетігер, регионлар керділарнағы народ искусствата националай кең тұттуден жар банкарылында. Манна бұны деле ұстата Камчаткаттан сағылан Бурятияға тие тарғанан олар мастырдыр өледірі тұруқтыры. Оның тәне мастер-класстар, ғайар бұлғаққалар, қолын тұтар 5 күнігер белетінер, нұрот мастерін күнігер, қуарат ұстын националы таңыстақ, селелі қамы күйдіклер. Беге бұл бұлырғы өбігілер біт. Көмілігі құқтырын отталлару бар, наға әлдәқ маға кәтдәлдер әді, наға күнлері, жылдары, хыралары, хыббалары барар, тоңылдар, қаталдар әді. Аны сүйіхілері гәр, тойдары гәр, тұлғылары гәр, от тейелдер әді, күн айы, бір ұғынан, шыр қорытанлар, бұрдығы ғанлар, бұрдығы күнлер әнлар, аяқтарын үйттін әлдер әді. Олонқа театры сарсын үйін ұлу дарын ден олонқону бар жон жүйлігер тарығы. Білген артыстар білімден үйген ерсіл жалылар режиссерінан Мария Маркова өлілер. Сүрін орваларға әкі састабынан Анастасия Алексеева, Дмитрий Қойтанов, Владимир Михайлов, онына Наталия Слепцова ойын ұқтыра. Олонқа спектакл тұғырытылағы үйонна националы театрдар ендегі кәскелдері қайдағай. Екатерина Мосова кепсеғі. Сақалы саяғас тұлы жеретен чоргутан Олонқа театра ұлу дарын эпическай айымнені бар жаңы тахарары оқ күрдік оңыстор тіп күрдік тәрінер. Челдеркөй куалағынан жүйіні бұ сайын өліғіме ұғығыр көрдерін қаянда сыынаға тахарабыт ден сүбіләс біттірі. Бір керақсанары дейін час 20 минутелек Олонқа спектакл бағыттан атағыр дері дұрғанлық музыката, субу күлгаққыр күтулар доғуыла бұз кетағар болбаққа барыта сыынаға иілдер.
Ulu darın turuoru ata da eterin kurduk. İs kohana divinir. İni bi bu hatırdartan bildere ortadoydu odurgunlağ olağır oroyunan tühen baran. Orulur otut sıl ustata tülay uğa battatar. Ol utuyasıdan sirdoydu sümehinin inerinen on tögül uoğuran biyes bük bögörgüen abahı acarayın kıtta girser. Össe bir uratıda diyen kere kığı bol bakka bar suak balktın ürün tığının öledür. Jeolihin olonqa spektaklga wat qes de sus qamsany uratı bolwagan. Bilin plastika, bilin kostyut tugar emiye oqsu hanga etergez bilin tuq. Saha bu qatidir haddaq bolna serile haldir haddaq kisler bit haddaq oqsu hallar bit. Aba bu qatidir qitta diyen olemiye jiktit kostyuga yahmi. Jikti wanda sette qos qattigasta aqtururuga olonqo toyuk ürüe ünkü bay tılış barıta siller. 14 sıllaq ületin ustalaq turatıgar olonqo teatra samay çorbatıro kien tuttara itim. Törüt saqa tığının tarqatıga gün bügün tördüntün taqsa kiyi ayır tutar. Olonqo ığar anan össe qarda çibergen tururunu belemden ereller. Burukku tüm bulırgı epkadılı bile iljek albip petin össe şöydük sayınlaran, össe şöydük engetik. Kengnik kudren bihi ilje halgi jawarıqta kenaski kolene bitir keskillaç tarbdir keskillaç ıçakka gün bugün 5 nationalni teatr dalaha kerer manıqa bu sayın tuymada tuwanatgar Rossiya nationalni teatrların bas göz jono bastagı kongreska mustuqtaram bu Rossiya bientan taqsa nationalni teatrın oskolatın bastagı güyrega boluwagam je onno master klastır ıtan bastıng spektakllary gördürüwaktaram okudu bigondan dere sab spektaklin gördürüp tenere nebet Valeri Fokin spektaklin gördürüp jenin bedenin onna şep tüher bolla biyaga tekemlerge Татарстан спектакль келехтер онун колорот татар тилинен сакатлынан онун уча тилинен үй спектакли беги Россияга бар бары национальный театрдер холошна алачылара эдер режиссёрдер келендер онтон сагалам барык Дойдуга национальный театрдары сайындырар туһуттан Москвага Коломенский орёнга улахан түйүлгени тергехтере жолонно таланах артисттер тиен эдде болжомут күнгө часка спектакльларын аны баржон жүйлүгер таһарар болуктара Екатерина Мосова Павел Бахомов Жакускай Манан алта частагы сонун түмүктөбүн этеңге болуң көрсөк кадери